Kanjeng Nabi Isra' bi' Allah ta' èpaberangkat dâri pendopo. Kanjeng Nabi Isra' ta' èpaberangkat dâri lon-alon. Ta' èpaberangkat dâri dâlemma. Tapè Kanjeng Nabi Isra' èpaberangkat dâri Masjidil Haram è Mekkah menuju Masjidil Aqsa è Palestina. Karena masjid kennengngan palèng molja, masjid nèka dâlemma Allah. "Inna buyuti fil ardi al-masajid." Dhâbuna Allah dalam hadis qudsi, "Tang roma sè bâdâ è bhumè arowa nyamana masjid." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summal hamdulillah. Summal hamdulillah. Alladzi huwar rahmanur rahim. Al-Malikul Quddusus Salam. Al-Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar Dzul Jalali wal Ikram. Wassalatu wassalamu alan nabiyyi afsahil lisan wa khairil anam, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila akhiril ayyam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Al-ayah, sadaqallahul azim, wa huwa asdaqul qailin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin sadhâjâ, para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru, jajaran pengurus takmir Masjid Baiturrahman, wa nakhussu bil khusus, khosatan khosoh, ajunanèpon sè molja Hadratal Karim Kiai Haji Syamsul Arifin, Hadratal Karim Kiai Haji Lutfi, sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ jajaran panitia pelaksana pangajiân è malem arè mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Acara peresmian Masjid Baiturrahman ègelar èbâdâ'aghi pangajiân enga' malem mangkèn, nèka acarana teppa' rapa' sèpa'. Ènyamaè teppa' rapa' sèpa', polana mangkèn akhir zaman, è kerraè nèka orèng buta huruf mangkèn pon sobung. Kèng sè ghi' rammè nèka karè golonganna orèng buta akhèrat. Orèng buta huruf tadâ', buta akhèrat ghi' atompo'an. Orèng buta huruf tadâ', jhâ' orèng kerraè mangkèn po-seppo entar ngarè' nyambi HP, Pak. Dhing dâpa' ka tegghâl ghi' SMS ka Bu Ajeng. Adâ' rèng buta huruf. Kèng sè atompo'an sè ngremmet nèka mangkèn karè golonganna orèng-orèng buta akhèrat. Conto, conto. Kaulâ ngèdhing kabhâr è bulân Ramadan ghuru, alhamdulillah, è Kèraì rè bânnya' sè ta' apasa. Bâjâ ghellâ' ongghuwân. Orèng mangkèn nè sala ta' apasa bângal, Pa', mamer, ko'-roko'an è war-lowar. Yang-sèyang mokka' bârung mangkèn dâ' todus bilâ bhuka bârung. Jhâ' neng akhir zaman nèka bânnya' orèng buta akhèrat. Mangkèn mon è Kalaka, è compo' kaulâ, mon anyama masjid bi' pasar, rammèyan pasar, Pa'. È Kalaka. Alhamdulillah, è Kèraì kaulâ ngèdhing kabhâr tadâ' bhidhâna. Mon la masjid bi' pasar nèka rammèyan masjid, ya rammèyan pasar, ta' osa congo' ka tellor, tèra', Pa', orèng la bânnya' buta akhèrat. Masjid nèka kennengngan palèng molja è dhunnya. È bhumèna Allah nèka kennengngan tadâ' polè sè palèng molja adâ' ghân masjid. Mèlana Kanjeng Nabi Isra' bi' Allah ta' èpaberangkat dâri pendopo. Kanjeng Nabi Isra' ta' èpaberangkat dâri lon-alon. Ta' èpaberangkat dâri dâlemma. Tapè Kanjeng Nabi Isra' èpaberangkat dâri Masjidil Haram è Mekkah menuju Masjidil Aqsa è Palestina. Karna masjid kennengngan palèng molja, masjid nèka dâlemma Allah. "Inna buyuti fil ardi al-masajid." Dhâbuna Allah dalam hadis qudsi, "Tang roma sè bâdâ è bhumè arowa nyamana masjid." Kanjeng Nabi hijrah dâri Mekkah ka Madinah, ya apa ya dâpa' ka Madinah, Kanjeng Nabi bânnè pas aghâbây kios ajhuwâl Pertamax. Dâpa' Madinah, Kanjeng Nabi ya apa ya ngabâdâ'aghi rapat darurat, makompol sahabat Muhajirin di Mekkah bi' sahabat Ansor sè bâdâ è Madinah. Tojjhuwannèpon abângona masjid. Berdirilah Masjid Quba pertama kali è Madinah. Wali Songo, molaè Sunan Ampel Sorbhâjâ, sampè' Sunan Gunung Jati Cirebon. Wali Songo wafat aratosan taon, adâ' sè adhighâllaghi bângonan compo' sè mentèrèng. Sè èdhighâllaghi Wali Songo bângonan masjid. Cokop dhâddhi pelajaran. Orèng Kèraì odi' jhâu-jhâu bi' masjid. Pasemma'. Dinah ghâllu makè ta' abhâjâng, kor la ma'-nyemma', dâ. Iyâ pola di-budi nèka robbhu. Arè pidato ta' omes, rè. Soalla kaulâ ngèdhing kabhâr, è Kèraì rè can bânnya', pa'-bapa' entar ka pasar ajhâlân soko kowat. Entar ka Sabâ ajhâlân soko kowat. Ka Tegghâl ajhâlân soko kowat. Arè Jum'at soro ajhâlân ka masjid ta' kowat. Apana sè konslet, yâ? Apana? Mon entar ka pasar sè jelas, bi-nyambi, Pa', berrâ'. Entar ka Tegghâl ka Sabâ, bi-nyambi mon ta' mèkol nyo'on. Entar ka masjid aghâlennong, Pa'. Ma' bisa ta' kowat, apana sè konslet? Orèng ta' kellar ongghâ ka masjid jhâ' tèng-ngèntèng, musibah palèng rajâ sepanjang sejarah. Orèng Kristen andi' toko jâ-rajâ majâng. Mon arè Mènggu ètotop, Pa'. Abhâjâng ka gereja bi' na' potona dhâddhi sè nyanyi Haleluya. È Kèraì bâdâ, arè Jum'at notop toko bâdâ. Adâ' sakalè. Dinah makè lè totop dinah. Kor jhâ' sampè' ta' ongghâ ka masjid. Areng-sareng mengikuti upacara sholat Jumat, toron di masjid, sampèyan berarti marè nyabis ka dâlemma Allah. Alhamdulillah. Jhâjhâl, khusus pa'-bapa', pajhujhur. Pa'-bapa' sampè' mangkèn sè ta' toman sholat Jumat ngacong. Kakè jhâ' ghellâ', Ti, tako' teppa' ka lakèna kakè, ko'. Torè, torè. Sè ta' abhâjâng Jumat ngacong. Enten kaulâ ta' la'-bâlâ, haram ta' la'-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong berarti ghi' tao todus. Jhârèna wong Jhâbâ, kalembhân-kalembhân, rè', roti-roti, cè'na wis sing biyèn-biyèn, sing penting saiki. Kaulâ bânnè ko'-nako', kaulâ nèngalè panjhennengngan la bânnya' sè po-seppo. Mon ta' parcajâ jhâ' seppo, marèn molaè pangajiân jhâ' ndhâr tèdung, langsung akaca, akaca. Akaca. Bâjâ enjâ' tako' pancet aromasa ngodâ. Ta' rèng dhingèn, Pa', mon ghi' ngodâ, entar ka pangajiân adhândhân satengnga jhâm, abâ' èsemprotè mènnya' ro'om. Adhu, mon la po-seppo ka pangajiân sala ta' adhândhân, bâu rèmason. Dhingèn mon ghi' ngodâ, entar mèyos, entar jhâlânan, tako' ganggu apokpak nyango permèn. Mon la po-seppo entar jhâlânan, Pa', nyango bogrek bi' 38. Artèna napa? Orèng odi' mon la po-seppo, bi' kobhurân bânnè tamba jhâu. Bi' kobhurân tamba. La jhâ' la karo semma' bi' kobhurân, yâ odi' adhântè' apa? Adhântè' apa? Palèng rèpot orèng odi' mon la po-seppo. Nyalona patèngghi la ta' kèra tangghâ', meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Nora'a bal-balan panèmpa kemmengngè. Nyalona DPR molaè seppo, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhârrâ la ontep. Ano ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tanggu nangès. Abinè polè molaè po-seppo, yâ karo tong-potong è tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsot. La, pa'-bapa' molaè seppo abinè polè, sapa sè alahèya? Bu-ibu molaè seppo alakèya polè, sapa sè aènèya? Dhâddhi sè palèng teppa' marèn pangajiân, "Fafirru ilallah," ta'-santa'an buru masemma' abâ' ka Ghustè Allah, urusan alako-alako, jhâ' ngal-bângal adhigal solat, kong-langkong solat berjamaah bâdâ è. Mon orèng binè' nyaman, rèng binè' ta' èwâjibbhâghi solat Jum'at. Arapa? Polana rèng binè' nè bânnya' ghilu omongnga. Mon rèng binè' bhâjâng Jum'at, bhâjâng Jum'at segghut burung, arapa? Rammè ghilu. Kaulâ ongghâ ka pentas, mon nèngalè pa'-bapa' è adâ', èsep dâ' omongnga. Enga' rèya, yu, mon tang kanca. Abu, mon sè budiyân jhâ' nga' pasar karai. Ila ta' ngennèng dâri sejarana. Mon rèng lakè' kan tadâ' omongnga polana katoronan Bapa' Adam. Orèng mon omong Adam pastè akèkep rè, Adam. Ambu la. Mon rèng binè' kan bânnya' omongnga polana katoronan Ibu Hawa. Angangal. Aro èbâlâi, Bang. Orèng binè' nè mon marè atana' biyasana èkabellè' sellè' ghândhèng tello'. Aro koto ghi' ta' ètemmo kajhubâ'na tatangghâna sè ètendhes la ngabi' tello' RT. Orèng lakè' omong sakeccap, rèng binè' 10 keccap. Jhâjhâl bâdâ rèng lakè' lagghu' lèbât è lorong tèmor, pas sapa? "Dâri dimma, Ka'?" Pastè jâwâb sakeccap, "Di pasar." Oh, wis lenga' jârèya mon tang kanca. Jhâjhâl matèmorè dâri pasar, pas sapa? "Dâri dimma, Yu?" Abâli' pas apidato, Pak. "Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' ghellâ' ka pasar, bânnang kakol tètto', tèngkan ko' jâ-ngajâ, Lè', jhândhin pèssè nèng 30.000, dâ' iyâ rèng ko', Lè', ollèna ngènjhâm ka matèmor, Lè', dhing la dâpa' ka pasar, engko' cèthak rè pelengngen, sabâdhân bhârâng sè tongghâ, arè tarèng gara-gara Presiden Pak Jokowi ro, sabâdhân bhârâng pas ongghâ, sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo." Andi' lakè nga' è roma, kakè ta' la tao kakan karo ajhâjhâng, alèngker ajhâjhâng, alèngker amaèn remmi malolo. Adhu, engko' cè' ngennessa lakè kakan cè' kasta sara, engko' bilâna èpènta'a polisi kèng burung. Aku. Besar, repot. Mangkana paghi' orèng binè' rè bânnya' maso' naraka, antara laèn polana bânnya' ghilu omongan. Kèdingngaghi, rètè. Jârèya la nondhu' marèn karè sè nyapcap ajâ. Pong-pong ghi' bâdâ kasempatan emmas. Abâ' ghi' parèngè sehat. Sènga' arèya jhâ' ghâbây tontonan, ghâbây tuntunan, goncangan bumi è Lombok. Lombok nèka background-na ta' gung-tanggung, pulau seribu masjid. Aceh èantem tsunami 17 detik. Manossa sè matè è Aceh bârâmpa? 175.000. 3 bulân adâ' rèng ngakan ko' tasè', karna jhuko'an ngakan oyèng, ngakan oyèng. Anapa? Aceh nèka ta' gung-tanggung, andi' julukan Serambi Mekkah. Aceh nèka andi' julukan Bumi Darussalam. Lombok sè ègoncang gempa bumi, background-na pulau seribu masjid. Anapa bi' Allah èantem bencana secara mendadak? Antara laèn, Allah nèka duka mon la nèngalè bânnya' orèng abângon masjid, dhing la masjiddhâ marè, sè ongghâ'â tadâ'. Allah duka. Alhamdulillah, kaulâ mèreng dâri panitia Masjid Baiturrahman nèka cèpon ta' rang-korang, setiap bâkto sè ajamaah eppol dâlâ aghili kalowar. Alhamdulillah, dâri bânnya'na è lowar, è dâlem adâ' sakalè. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ngako bhâi. Mola masjidna seppè, makè mapan. Ta' cokop, Pa', peresmian èbâdâ'aghi pangajiân akbar nganè. Sè èkasokanè Allah, marèn peresmian nèka palebur asolat berjamaah è masjid. Anèka nyaman asokkor sè cè' ongghuna. Karna mon masjid nèka seppè, Allah duka. Mon sampè' Allah duka, Allah matoron bencana mendadak, sè èkanèser ta' rèng-arè eddol bi' mèn. Jhâ' ghellâ' kakè engko' kèyaè. Sè èkanèser rèya. Arè ghi' ta' tobuk rassana lemma' manès accèn cèlo'. Na' poto ghi' ta' pangalaman bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mon panjhennengngan sè po-seppo makè matèya mangkèn kaulâ èkhlas. Soro sapa sampèyan laèr ngadâ' ghilâ? Jhâ' sangkèng laèr ghellâ' tarèng ghi' nyoso. Sè èkanèser na' po. Ayo. Amèt, ompama Allah lagghu' matorona bencana kol 8. Ghu lagghu'. Sobbhu dhâggi' bânnya' rèng solat berjamaah, buru, Pa'. Ta' matoron Allah. Dâri sennengnga ka orèng sè asolat berjamaah bâdâ è masjid. Mon panjhennengngan ahli solat berjamaah è masjid, è compo' dina'è solat sunnat. Romana jhâ' sampè' kosong, ta' èssè solat. Roma bâ'-jubâ', roma tabing è bâbâ ta' èsemmèn. Mon è dâlem bâdâ rèng asolat, pastè tèra'. Arapa? Ada sinar solat. Sè nomer duwâ', bâdâ rahmat Allah toron. Karna rèng asolat nèka indah. Nèka kaulâ dâri latèna mèk dâlâ essa'. Èngaè TV rowa. Kèng mon è TV ro, mèk kènè'-kènè', mon arè jhâ' katemmo budhu lessa'. È dimma bâdâ makèya pidato ngarè tadâ' karo engko' rè. Arè nyaman nasib. Orèng asolat nèka indah. Allahu Akbar. Orèng asolat coma jasad è bâbâ, Pa'. Tapè errohna orèng asolat nèka ongghâ entar nyambhung ka ajunanèpon Allah Subhanahu. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Solat nèka mi'rajja orèng mukmin. Ènyamaè mi'raj karna orèng asolat coma jasad di bawah, tapè errohna orèng asolat ongghâ entar nyabis ka ajunanèpon Ghustè. Ta' bisa totopè. Roma mon la sèrèng asolat, pastè tèra'. Mangkèn bânnya' orèng soghi romana tingkat duwâ'. Mobil andi' tello'. Dâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Araop ngangghuy Sprite. Abâ' akèla ngangghuy tè botol. Abâ' Syahrini Jakarta ro mandi susu ro, yu. Roma tingkat duwâ', mobil andi' tello', mandi ngangghuy aèng Aqua, araop Sprite, akèla ngangghuy tè botol, tapè romana petteng. Jhârèna wong Jhâwâ singop. Soalè bhunten tiyang sè roko' lan sujud wonten mriko. Akhir roma nè petteng adâ' sinar solat. Sè nomer duwâ', roma jâ panas, kerrèng. Arapa? Adâ' rahmat Allah sè toron. Makè sè andi' compo' nyaman pan rahmat. Sè binè' ècellok bun rahmat. Nyaman anan rahmat. Ta' la rombongan rahmat. Kèng mon adâ' sabhâjâng, roma jâ ta' kèra katoronan rahmat. Bhâjâ mon nyaman ta' kènèng dâlân-dâlâghi, Pak. Mangkèn bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' bhâjâng sakalè. Bâdâ sè anyama alim, orèngnga goblok. Nyaman alim, orèngnga goblok. Dâri goblok soro mellè roko' rè ollè kacang. Kaulâ sè ontep sè anyama Salim. Salim rè kan artèna salamet, pangècona ajâm nga' wet-suwet. Bâdâ sè anyama sehat, orèngnga mengngè. Kaulâ sè nèser sè anyama Subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Mala bâdâ orèng nyaman salamet, bân arè tapok orèng. Pas èpakala sè anyama ribut, jâ ta' totokaran. Mon terro kaojhânanna rahmat, è lem compo' jiyâ dina'è solat wajib, solat fardun ka masjid. Asolat berjamaah kong-langkong è masjid. Imamma ta' khusyuk. Arapa? Mara tokar bi' sè binè'. Kèng makmum bâdâ sè khusyuk sèttong, ètarèma kabbhi, Pak. Arè jaminan luar biasa. Makmumma adâ' sè khusyuk sakalè. Arapa? Marè noro' totta'an dârâ. Kèng imam sèttong khusyuk, ètarèma kabbhi, Pak. Imam bi' makmum adâ' sè khusyuk, padâ adâ' sèntos, ra. Arapa? Marè unjuk rasa. Kèng essop loros, essop rapet, ètarèma kabbhi bi' Allah. Anèka hebat orèng jamaah. Mon neng è compo' bâlâ ta' khusyuk, ta' ètarèma, adâ' sè ajamin, apa? Sapa? Cek-cek saja. Cek-cek rowa. Mangkana farduna, fardun jamaah è masjid, solat sunnatta bâdâ è compo'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', masjid nèka molaè seppè, molaè seppè. È sekitar masjid la pacakang alako. Barokah lakon bhâkal ècabut bi' Allah. Sampèyan ta' osa maca kètab. Pola è dinna' rè bâdâ orèng cakang alako, kèng majhâu ka masjid. Soro pacakang alako. Insyaallah odi'na makè cakang alako, karè talkosa, sala ta' tekka hajhât, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Mènta matè mengngè, matè mengngè. Ulama bân kèyaè, ma', adâ' sè alako. Ompama alako, yâ ta' yâ. È dimma bâdâ ulama dhâghâng martabak? Bâdâ ulama ajhuwâl pentol. Hah? Ulama rata-rata barokah karena rata-rata dipelopor è masjid, Pak. Ulama rata-rata dhâddhi penasehat takmir masjid. Ghi' dhâddhi khotib è masjid, dhâddhi imam è masjid. Èkadhibi'i makè bân ulama. Pon, sampèyan malè cè' pahama è Mekka. Bâdâ sè dâpa' ka Mekka, rè? Sampèyan mon terro lekkassa dâpa' ka Mekka, pacakang maca Qur'an sorat Haji, li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Lho, mon èbâlâ aghellâ'. Abâ mandi jiyâ. Mon ta' tao carana, la mènta ter ka tèngghin. Kèng mandhâr tekka hajhât. Mandhâr ta' matèya, Pak, mon ta' dâlâ ziarah ka Mekka Madinah. Pola panjhennengngan ta' tekka, mandhâr na' poton tekka. È Mekka rè tanana kerrèng. Mekka nèko tana padas. Watu, kerikil, beddhi panas. È Mekka rang-rang bâdâ ojhân. Bu-tombuwân è Mekka karo sèttong sè tembu, kan kurma nèka tok. Adâ' bu-tombuwân polè. Tapè orèng Mekka bânnè karo soghi, Pak, makmur. Dâri soghina rèng Mekka Madinah, Orèng Mekkah Madinah nèka sè binè'en adâ' sè alako sakalè. Kaulâ entar ka pasar, bât-lèbât rajâ pasar. Adâ' rèng binè' nyol-manganyola juwâlân, tadâ'. Aèbuwân toko, adâ' toko ètoghi rèng binè'. Orèng binè' Mekkah bi' Madinah adâ' sè alako sakalè. Persis rèng binè' dinna' tadâ' sè ta' alako sakalè. Karna orèng Mekkah Madinah sè binè'en adâ' sè alako, mon kadhung adhândhân, din-raddhin enga' bintang film. Mon binè'en rèng Kalaka bi' rèng dinna' iyâ la ta' manglo, tèyo, jhâ' pajhât la alako kabbhi. Mon kadhung adhândhân, pas ko'-nako'è. Bânnè enga' bintang film, enga' binatang film. Orèng Mekkah Madinah dâri sogina. Mon andi' ana' empa', tong-sèttongnga ana' nyetir mobil, Pak. Rang-rang orèng aghâbây garasi, lèthak-lèthakkaghi bung-embung montor. Rosak ètompo' mellè polè, rosak ètompo' mellè polè. Di Mekkah Madinah mon bâdâ sepeda motor lèbât, èyo'-karoyo', Pak. Arapa? Lebur dâri rang-rang. Padahal tanana kerrèng, ra'yatta soghi ma'mur. Arapa? Orèng Mekkah bur-leburna asolat berjamaah è mas. Mon ètembhâli sakalèyan, "Hayya 'alas shalah." Pasar sè talèbât rajâ langsung seppè, Pak. Ribuan toko langsung totop. Sabâdâna orèng buru nga' jhâjhâlâng, bânnè nyongnga' karnaval, rowa. Adâ' karnaval. Buru nga' jhâjhâlâng, arebbhu'ân solat berjamaah, bâdâ è mas. Jhâ' sa-kasa. Indonesia tana palèng subur sadunia. Nyarèya tana nga' Indonesia ta' nemmo. Sampè' lambâ' bâdâ Raja Kuwait dâteng ka Indonesia. Bi' Menteri Agama èghâbâng lèncèr ka Bandung. Nèngalè suasana è Bandung ngasa' bi' Bogor, Raja Kuwait ngoca', "Subhanallah, ternyata Indonesia dijadikan dari sepotong tanah surga oleh Allah." Anapa? Nyarè pemandangan nga' Indonesia ta' nemmo. Ayo, mon ta' parcajâ. Tamennan apa sè ta' tombuwâ mon ètamenna è neng Indonesia? Sabâdâna tamennan tombu. Bukan lautan, tapi kolam susu. Tongkat dan kayu bisa jadi tanaman. Itulah negara kita, Indonesia. Tapè arapa ma' rat-malarat? Eh, arapa? Eh, arapa? Dâri malarat orèng Indonesia, ma' dhâddhi mellè mobil, mellè sepeda motor, jhâ-ngajhâ ngredit. Eh, ngredit. Ontong bâdâ bukaan kreditan, jhâ' anontal pos ta' sepeda. Sanèkana sepeda kreditanna dhing lepona, BPKB tadâ' la. Eh, paghâdhi. Arè sa' ghellâ' rè pengalaman. Arapa? Eh, arapa? Polana orèng Indonesia karo lebur abângon masjid, dhing la masjidda marè, sè ongghâ'â tadâ'. Mon bâdâ orèng ongghâ ka masjid, golonganna rèng po-seppo. Sè omorra 80 taon, ghighi la potthak kabbhi. Adâ' dhing pojhiyân pas nga' sapè bellè. Astagfirullah, Rabbal baraya. Iyâ la ta' manglo, jhâ' dhât-ngodâna tadâ' songghâ sakalè. Dâ' iyâ rè ghi' abâto'an. Lè-tolèyan ka budi, tanggu bâdâ songghâ, pancet adâ' songghâ. Akhirnya malè menarik pojhiyân èobâ cè' nèserra. Para tan-tarètan, torè salat berjamaah. Ghânjhârannèpon 27 derajat. Bo sè bâdâ è ras-teras sala ta' bhâjâng aorak oro'. Jhâ' molè lambâ' ghânjhârânna jamaah ta' ghângghâ pancet 27. Jhâ' ya bensin la ghâ 6.500. Ta' rèng mènta tapok, ya. Sala la ta' bhâjâng, ghânjhârânna jamaah lè' èyaddhu bi' règhân bensin. Adâ' bapa' sè pojhiyân satengnga jhâm, colo' dâlâ ngapo. Atolè ka budi tadâ' orèng pancet. Akhèrra nèkat neggu' mèk. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Akhèrra rèng kèraè ongghâ kabbhi, kèng bânnè abhâjâng, atanya, "Sapa matè, Pa'?" Iyâ kakè jârèya mon ta' bengkè ta' rèng ongghâ. Jhâ' engko' sè pojhiyân colo' dâlâ ngapo. Kabâlâ ka tèngghina, yâ, ghân lagghu' masjid bi' engko' èjhuwâlâ. La ta' latènè dimma bâdâ masjid èjhuwâl. Ma', odi' mon terro berkadhâ, rejekkè terro berkadhâ, jhâ' ngandellaghi ora', jhâ' ngandellaghi akal, jhâ' ngandellaghi lako, andellaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana alako pacakang, jhâ' ngal-bângal tèngghâl solat, kong-langkong solat berjamaah è masjid, è lem compo' dina'è solat, insyaallah odi' barokah. Sè nomer duwâ', è compo' jâ bâcaè Qur'an. Nèka Kanjeng Nabi acerrèng polana. "Nawwiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Qur'an." È rèng kèraè, katèra' romana bân kabbhi, kacellep romana bân kabbhi, sinari rumah kalian. Carana è dâlem compo' èssè'èn solat, sè nomer duwâ' èssè'èn bâcaan Al-Qur'an. Mon Kanjeng Nabi sè adhâbu, polana Kanjeng Nabi onèng persis rahasia yang terjadi di balik solat dan rahasia yang terjadi di balik bacaan Al-Qur'an. Roma bâ' jhubâ' è dâlem èbâca Qur'an, pastè adhem ayem tentrem. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Saè ta' saè? Arè padahal tang sowara sè nomer empa', rè. Mon sè nomer sèttong ghi' pakalowara bulân Molod. Bâ iyâ arapa ta' rèng apa can engko'? Jhâ' sapidato engko'. Alhamdulillah, kaulâ ngèdhing kabhâr. Orèng kèraè ta' rang-korang sè maca Qur'an adântè' bulân Pasa. Dhing la pasa'an rammè rèng ngèppè' Qur'an, tapè posang nyarè langghâr sè bâdâ kolekka. Mon kolekka tadâ', Qur'anna robu polè. Padahal paghi' neng akhèrat bâdâ orèng ècabbhur ka naraka ta' èkello'. Ècabbhur ka naraka ta' èkello'. Anapa? Naraka palèng songkan. Naraka palèng tako' ngello' polèn orèng mon è dâlem dâdâna possa' bi' ayat-ayat Al-Qur'an. Naraka tako', Pak. Karna Qur'an dhâbuna Ghustè Allah. Bâca Qur'an, jiyâ. Kaulâ ta' onèng maca Qur'an, Kèyaè. Patèha li-bâli, jhâ' rèng Patèha rè bhujun Qur'an. Lagghu' ghânggu bâca saarè samalem ngala' 10.000, dè. Bâjâr apa jhâ' ta' kèra èokom rèya? Ma' sè ngoca' agghu dâlâ komo. Kaulâ Patèha ta' apal, Kèyaè. Bismillah li-bâli, jhâ' rèng bismillah rè pangadân Qur'an. Kaulâ ta' onèng maca bismillah, iyâ matè bhâi. Arè pidato ta' omes, è. Ma' bâdâ rèng Islam ta' tao maca bismillah. Qur'an mon èbâca sahorop, ghânjhârânna 10, Pak. Yasin, 20. Alif Lam Mim, 30. Ta' osa kolakan ka majâng, lho. Arèya mon sè maca ta' onèng artèna. Mon sè maca onèng artèna, sahorop 50. Yasin, 100. Mon maca Yasin sampè' hatam, ollè bârâmpa ratos. Mangkèn bânnya' roma pan-mapan, Pak. Potonganna ghântheng. Arapa? Ta' pernah. Sala adâ' rèng asolat, ta' èbâca Qur'an, pas karo èsèrèng nyanyi. Nyanyina nyanyian posang. Kan bâdâ rèng nyanyi posang arè. Di mana, di mana, di mana, ke mana, ke... Arèya kan nyanyina rèng bosan. Lah, ngoca' di mana, di mana, sè sarè kakè rè sapa? Selamat tinggal nyanyi, selamat datang Al-Qur'an. Selamat datang Al-Qur'an. Arè na' poto è adâ' rè ngajhi. Jhâ' ghu-ongghuwân kakè engko' kèyaè. Sènga' na' poto jhâ' sampè' ta' bisa maca Qur'an. Mangkèn bânnya' na' poto ta' bisa maca Qur'an. Akhèrra dhing rèng seppon matè, karo alèntèng bi' nangès, Pak. Ma' negghuwâ Qur'an ta' bisa maca Qur'an. Karna na'-kana' mangkèn mon ngajhi Qur'an, bi' rèng seppon ta' ros-oros, ta' èawasè. Arapa? Polana mon ngajhi Qur'an adâ' ijazana, ta' kennèng panyarè lako, ta' kennèng panyarè lako. Tapè mon sakola TK, bi' embu'na èrabât è sakola'an, ètoghi sakola'an, noro' sakola bi' bu'-embu'en. Akhèrra pa'-bapa' nyangoè dobel. Karna mon ana'na mellè pentol, embu'na nga'ap-sa'ap mellè pentol. Aro sè pol-empol cakang noghi ana' è TK, katobukan pentol. Ana'na mellè bakso sakalèyan, embu'na ngabi' tello'. Adâ' pa'-bapa' sè nyarè pèssè dâlemmengngè. Padahal neng è TK jâ sè èajhârraghi nyanyina dâ' Sentos. Jhâ' karo ngarè nyanyina TK, serong ke kiri, serong ke kanan. Na'-kana' kènè' la èajhâri rong-nyerong. Mala bâdâ nyanyina TK rè na' poto èajhâri korang ajhâr. Kaulâ palèng ontep ngèdhing nyanyina. Amèt kan bâdâ nyanyian nganèka, Bu. Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Nèser, Bu, ajâna èkoca'è. Polana ghighina karè duwâ'. La ta' èsarasaghi jhâ' na' poto èajhâri korang ajhâr. Kaulâ ta' alarang ana'na sampèyan sakola TK. Pola ma' bâdâ ghuru TK, nyanyian ghuru obâ. Obâ. Bâdâ ghuru TK. Obâ nga' rèya, ta' rèng cè' ghântheng mon obâ nga' rèya. Tuhan saya Allah. Ta' rèng cellep. Ètèmbhâk, burung kakak tua. Arè nyaman ana' èajhâri kennal ka mano'. Mon Tuhan, Tuhan saya Allah. Aro ana' èajhâri kennal ka Allah. Bagaimana? Allah Tuhan saya, kalau bukan Allah, bukan Tuhan saya. Tepuk tangan, anak-anak. Iyâ, persis nga' ghuru TK. Sènga', sènga', pangajhi. Bâdâ rèng ngajhâr Qur'an, Pak? Bâdâ. Pangajhi. Hajjiyân taon bâri', hajjiyân taon bâri', è Jawa Tengah, è Banjarnegara, bâdâ na'-kana' lakè' omor 9 taon, mungkin kènè'an bâriyâ, kellas 3. Na'-kana' nèka omor 9 taon, coma na'-kana' nè sokon lompo, Pak. Empon, ta' bisa jhâlân. Tanangnga kètany. Kèng na'-kana' nèka apal Qur'an 30 juz. Èkèdhing bi' Raja Arab Saudi, akhirnya na'-kana' nèka èberri' hadiah, ongghâ hajji gratis, satu paket empa' orèng. Na'-kana' nèka, bapa'an, embu'en, bu ajâna. Ta' osa tè'-dântè'an, berangkat ka Mekkah, ongghâ hajji. Saropèya ta' kalowar, ta' kalowar biaya. Barokana Qur'an neng è dhunnya. Dâ' remma barokana Qur'an paghi' neng alam kobhur, barokana Qur'an paghi' neng alam akhè. Sè nomer duwâ', polana orèng seppo dâ' budi nèka pas bandrol, ta' kennèng tabâr, jelas matè, Pak, matè. Kèng engko' ghi' ta' kabhuru. Enjâ' pola tokang syuting rè berangkat kadâ' lan-jhâlân. Kèng jhâ' lok-cèlokan engko'. Bâjâ enjâ' engko' urusan ghi' bânnya', Cong. Bâjâ enjâ' mon ta' èkabâlâ dhâggi' teppa' èthar-cènthar bi' malaèkat pas ngambât engko', jhâ' aghâjâ'. Aghâjâ' laènna bhâi. Orèng seppo nèka mon tadâ' omor, palèng abit ètahlili neng samènggu. Dhing la samènggu tahlilan lobâr dâ' budi. Adhu, arèya kènè' dhâddhi. Jhâjhâl mon na'-kana' kènè' malè ta' lèmbek deh, korong mon bâdâ pangajiân. Dhâddhi aman. Adhu, arèya polè, arèya. Jhârèng aghâbây bânnya', cè', aghâbây ana', cè' bânnya'. Adhu. Jhâ' la tao bherrâs larang. Iyâ la, iyâ la, padhâddhi la, padhâddhi. Iyâ, iyâ. Mandhâr lè bâdâ dinna' polè kakè. Dâmma polè kakè, dâmma polè. Iyâ, ontongnga na'-kana' ta' andi' dhusa. Makè la ca'-lonca' è adâ'na ma' kaè lebur. Kèng mon embun ca'-lonca' ngajhi, mon ta' èantem bi' akowar nèka. Arè, iyâ, iyâ la, iyâ, iyâ. Na'-kana' rè mon ta' andi' dhusa makè akal pokal lebur, Pak. Jhâ' ta' andi' dhusa. Mangkana na'-kana' nga' ghânèka mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman lo'-cèlo' manès. Kèng mon pa'-bapa' è adâ' rè, Bu', matoro', mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Sè nyèyom pampo kalènger. Karna mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Arè mon yang-sèyang, karna ta' andi' dhusa, pas katemmo bi' ojhân, ta' osa soro, kalowar mandiya bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiya bengkang, arè, lebur, lebur. Iyâ, lebur. Na'-kana' ngajhi yang-sèyang katemmo bi' ojhân, ta' osa soro, kalowar mandiya bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiya bengkang, foto lebur. Kèng mon aro jhâ' foto abengkang. Mènta kiamat, kèraè kiamat. Haram makè engko' alonca' dâ' bârâ'. Mon orèng seppo tadâ' omor, palèng abit ètahlili samènggu. La dhing la tahlilan samènggu lobâr, dâ' budi sèrè sakèrèman Fatihah sampèyan. Mon tatangghâ pol pèttong arè jâ la, Pak. Tatangghâ atahlil, lo, jâ ngajhâ, polana dhepa-dhepa. Mon la marè tahlilan samènggu, ta' kèra tahlil mon tatangghâ. Sèrè rep-arepa karè sèttong karèna, po. Kaulâ dhingèn bâdâ pondhuk abit. Teppa' arè Jum'at, ca-kanca kaulâ sakamar èkèrèm kabbhi. Pas karo engko' ta' èkèrèm, adâ' nga'-nganga'an, Pak. Bânnè karo nga'-nganga'an, nangès kaulâ sè ghumen. Arapa? Ternyata na'-kana' mondhuk arè Jum'at, mon laèn èkèrèm, pas abâ' ta' èkèrèm, mellas, Pak. Arè na'-kana' mondhuk arè Jum'at ta' èkèrèm mellas. Enga' napa mellas ahli kobhur? Malem Jum'at laènna èkèrèmè ghânjhârân kabbhi, èkèrèmè Fatihah, bâcaan Qur'an, tahlil, pas bâdâ sakalompo' mayyit nangès ra'-kara'an, tè'-dântè'an na' poto tadâ' sè akèrèm Fatihah, lantaran na' poto ta' bisa maca Qur'an. Enga' napa mellas orèng kobhur? Mon na'-kana' mondhuk ta' èkèrèm, mellas lapar, mènta ka kanca, kor ta' tao dhusan, mènta berdhâ-berdhâ. Apa polè pas pènter pangasa ka kerrè'. Jhâ' karo neng pondhuk. Orèng kobhur bhuto mènta ka sapa? Jhâ' ghulâ ngèdhing kabhâr è kobhurân tadâ' labângnga, nok-noko bungkon sapa? SMS la ta' bisa, jaringan la pegghâ' kabbhi. Sambi dimma bâdâ rèng matè nyambi HP? Palèng calaka', palèng mellas, orèng kèraè tadâ' omor, pas na' poto sè ètinggal ta' bisa maca san-mèsan aomong ana' matoro' pangajhi. Karna na'-kana' nèka bhâkal ngadhebbhâna 10 taon, 20 taon sè bhâkal dâteng. Enga' napa kabâdâ'ân zaman. Dhâddhi molaè mangkèn sangè Qur'an. Sè nomer duwâ', mon pagi sakola SD, sore nyarèyaghi madrasah, malè onèng halal, onèng haram. Mon tamat dhuli buwâng ka pondhuk. Mangkèn lembaga yang paling bisa menyelamatkan anak-anak bangsa, karè sèttong, karè pondhuk. Sampèyan mon andi' ana' lakè' empa', jhâ' bâdâ tentara kabbhi, sapa sè ètèmbhâ'â? Ijâ bâdâ dhâddhi dokter kabbhi, sapa sè èsontèka? Ijâ bâdâ dhâddhi tokang pidato kabbhi ngangkorè, sapa sè ngèdingngaghi, yâ? Tapè sè jelas, jhâ' sampè' ta' èpamondhuk. Mangkèn orèng Jakarta sadar. Orèng Jakarta nèngalè kabâdâ'ân zaman carut-marut. Hampir setengah gila mangkèn. Allah, sèrè sè andi' HP pan-mapan. Ghulâ nèngalè, ghulâ ta' neggu' HP, Pak. Bâdâ kanca matao. Bâdâ bayi èbuwâng è kas-rakas. Bayi nèka odi'. Èbuwâng è kas-rakas. Onèng-onèng bâdâ patè' liar dâri alas. Rajâ patè'. Nyarè kakan è kas-rakas. Nèngalè bayi nèka ghâlânon. Tarèng bayi rè èkèkkè', Pak. Èkèkkè' bânnè èkèkkè' sara. Enga' korbin kocèng ngèkkè' budhunan. Iyâ ta' iyâ? Ternyata patè' nèka ngèkkè' bayi pènter, èkèkkè' dinna', Pak. Sè odi' nyabâ, arèya. Èceppa'. Rajâ patè'. On-laon èkèbâ, Pak. Èkèbâ karammèna ka masyarakat. Artèna, bi' patè' kabâlâ, yâ bâdâ bayi ghi' odi', jhâ' sangkèng ngoca', "Arè rabât pamapan." Akhèrra ètemmo ghâlânon. Ètemmo bi' bidan èrabât, Pak. Ta' rèng pas mapanan patè'. Bi' sè mowang bayi mapanan patè'. Arè mangkèn, 10 taon aghi' nyapo' zaman apa? Mangkana orèng Jakarta mangkèn sadar, ana'na orèng Jakarta mangkèn bânnya' sè transfer, bânnya' sè kèrèm ka Jhâbâ Tèmor, èsabâ' ka pondhuk pesantren, èpanyarè èlmo. Ana'na rèng Kèra'i èkèrèm ka Jakarta nyarè lako. Pas salèbân è dimma rè, to? Cong, mondhuk, na', yâ. Mondhuk kakè ghântheng nga' Pak SBY kakè. Arè nga' Habibie rèya. Dâ'emma ghuru sè nga' Jokowi rèya. Mandhâr kalabân barokah ngajhi na' poto, mandhâr ghi' pajungana kalabân taufik bân hidayah Allah. Èpadhâddhi na' poto sè karaddhu ka Allah. Èpadhâddhi na' poto sè bisa macellep atèna rèng seppo duwâ' dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Pon sè terakhir. Kaulâ ta' nya'-bânnya', kaulâ nèngalè bu-ibu la monjhur kabbhi. Mon tao orèng juwâl sèrè. Aros-aros salajur ngonjhur ghi' cet-pècet. Dhu matè yâ dâ' è bengkon ghellâ'. Terakhir la, Ti, becce', Ti. Abâli ka masjid. Mon masjid nèka rammè, makmur, sèttong, è sekitar masjid bhâkal aman, Pak. Ta' kèra bâdâ bencana. Karena Allah palèng senneng. Sè nomer duwâ', mon masjid rammè kalabân sholat berjamaah, è sekitar masjid, ekonomin sampèyan bhâkal barokah. Sè nomer tello', mon masjid nèka rammè, è sekitar masjid, agama akan semakin kuat. Tèngalè sampèyan. Pamapan dhisa, pasoghi dhisa, pamakmur, mon tadâ' masjid, gersang. Roma ghunong dhisa. Bângonan orèng tabing, tapè di tengnga-tengnga bâdâ masjid, cellep, Pak. Bâjâ masjid nèka logo terbesar dalam Islam. Mangkana mon masjid makmur, masyarakat insyaallah aman, ta' kèra bâdâ bencana musibah. Kaulâ pangajiân ka Oro-oro Ombo. Oro-oro Ombo rè bâbâna Ghunong Semeru, ra, Pak. Ghunong Semeru makalowar mardhâr katella' di bâbâ wi kaulâ. Dâri semman Oro-oro Ombo. Mayoritas orèng Madhurâ kassa'. Kaulâ tanya ka abah towa, "Bah, wah, apa ya, Pak, kadhâ' kalowar, Bah?" jar kaulâ. Jâwâbbhâ abah rè mapan. Oh, ta' kobâtèr, ma' kaè. Mon masyarakat Oro-oro Ombo ghi' semma' ka Allah, ta' kèra bâdâ napa, ma' kaè. Abu, kaulâ kèr-pèkkèr todus atanya aja. Bhender jârèya, Pak. Apa makè lè neng è bâbâna Semeru, mon Allah ta' kasokan, ta' kèra reddhu, Pak. Èngghi napa èngghi? Enga' sampèyan, arapa Ghunong Merapi Jawa Tengah ro, è Jogja malah du kadâ'? Karna è bâbâna Merapi ro bâdâ masjid. Tapè masjid ngennes, adâ' rèng ongghâ sakalè. Allah duka, Merapi peledduk mendadak. Ratosan manossa matè ghâreng. Kaulâ sè nèser Pa' Marijan pas noro' tompes. Padahal Pa' Marijan nèka andi' semboyan, "Roso, tompes bi' soroso." Mon masjid makmur, ekonomin sampèyan bhâkal èpabarokah, insya. Lah, sè nomer tello', mon masjid nèka makmur, agama akan semakin kuat. Tapi sebaliknya, mon masjid seppè, sèttong, èkobâtèrraghi sekitar masjid ta' aman dâri bencana bân musibah. Sè nomer duwâ', ekonomin masyarakat bhâkal èkorangè barokah. Sè nomer tello', mon la masjid nèka seppè, è sekitar masjid tandhâna agama akan semakin mati. Na'udzu. Pon, sè palèng akhèr, pas ta' omong polè. Kaulâ ghellâ' marè sobbhu ghuru di Madhurâ, Pak. Dimaso' angèn. Arè sowara bânnè sera'-sera' bhâsa arè, sowarana rèng maso' angèn. Kaulâ ajâsana bânnè theng-maghântheng polana bhârâng. Kèng bi' engko' ka pangajiân dâ'enna' è jâ-kajâ mompong teppa'na larès. Abâ pasana ko' adâ' ngonjhâng nga'-nganga'an. Talèbâr patabâr, pasana dâ' rèng ngonjhâng sakalè. Dhâddhi mangkèn mompong teppa'na larès, makè bhârâng bi' kaulâ dikajâ-kajâ. Sampèyan mon korang jâ-kajâ ngonjhâng dhibi', lè ta' lako ngampong malolo. Abâ jhâlâ ghellâ' arè aghâjâ' dhâggi' pataghu co-ngoco. Cara mengatasi masjid nèka sopajâ makmur, bânnè karo bâkto abângon. Lah, marèna abângonè pakompak masyarakat. Paguyub, parokon. Jhâ' atokaran. Sènga' arè la marè pilkada, la marè pilgub, karè pilpres. Jhâ' sampè' karokonan rosak gara-gara pilkada, gara-gara pilgub, gara-gara pilpres. Karna pilkada, pilgub, pilpres arèya ta' padâ bi' pil KB. Ongghuwân, mon pil KB mon èkaloppaè dhâddhi. Mon pil KB mon èkaloppaè dhâddhi. Tapè mon pilkada, pilgub, pilpres, arowa mon dhâddhi èkaloppaè. Sampèyan marè mèlè gubernur Jawa Timur du kalè Pa' Karwo. Bâdâ Pa' Karwo entar ka Kerai, bâdâ? Anu apa? Marè-marè jhâ' karo kepentingan politik, tapè mon bâdâ pa-napa'an, salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ Sampèyan ngèdhing kabhâr, è Kerai bâdâ rèng soghi dhing la matè mandi dhibi', bâdâ? Bâ iyâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman den-daden. Apa? Mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng Konir salonca' kaadâ', bânnè rèng Yoso salonca' kaadâ', salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ Anapa pangajiân mangkèn ma' sukses, ma' rammè? Iyâ polana sampèyan rokon. Al-Mukarram Kè Samsul èonjhâng rabu, Kè Lutfi rabu, kaulâ èonjhâng tekka' dhi-budhi dâteng. Kèng sampèyan ta' rokon adâ' sè dâteng, apidato ka sapa engko'? Apidato ka korsè, jhâ' engko' ta' ghilâ. Apa gagal pangajiân mon sampèyan ta' rokon? Karena rokon nèka modal untuk meraih sukses è segala bidang. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru, Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro', bânnè upacara rèya. Dâri pentingnga persatuan, dâri pentingnga karokonan. Mandhâr moghâ acara peresmian yang begitu meriah megah è malem mangkèn, pertama, mandhâr kasarengnganna kalabân ridhoèpon Allah. Mandhâr kasarengnganna kalabân syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ masyarakat Kerai umumma, khusus sè rabu, mandhâr ghi' parèngna kakowadhân iman lahir batin. Sèngghâ èparèngè kowat alako, èparèngè kowat ibadah, kong-langkong mampu mamakmur Masjid Baiturrahman ka depan. Lebbi dhâri ghânèka kalabân barokana pangajiyân, sadhâjâ sè rabu, mandhâr bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl, moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin ya rabbal alamin. Bihaqqil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka faqihan fid din, wa ziyadatan fil ilmi, wa kifayatan fir rizqi, wa afiyatan wa sihhatan fil badan, wa taubatan qoblal maut, wa rahatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa ladzatan nadri ila wajhikal karim, ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim ahlana wa sallim auladana wa sallim dzurriyyatina min jami'i afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil mu'minin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tasba, wa min du'ain la yusma. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma khtim lana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dinto korang lebbina mamator nyo'on pangampora, wa akhiran hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.